Абон у уырыссаг ӕвзаджы ӕппӕтадӕмон бон. Баст у Александр Пушкины райгуырӕн бонимӕ. Бӕрӕгбон ацыд Дзӕуджыхъӕуы дӕр. Номдзыд поэты цыртдзӕвӕны цур ӕрӕмбырд сты Фысджыты цӕдисы, национ культурон ӕхсӕнад Русь-ы уӕнгтӕ, стӕй ӕхсӕзӕм скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕ, базарадон-экономикон колледжы студенттӕ ӕмӕ пионерты галуаны хъомылгӕнинӕгтӕ. Уырыссаг ӕвзаджы боны фӕдыл фӕлгӕты республикӕйы чиныгдӕттӕ байгом сты Александр Пушкины чингуыты равдыстытӕ. душе каждого живущего здесь Александр Сергеевич Пушкин, стихи Александра Сергеевича Пушкина звучат. Каждый знает. Поэтому Пушкина нет с нами, но его творчество вечно. Иунӕг аз дӕр афтӕ никуы уыдис мӕ йӕ гуырӕн бон Пушкинӕн ма сбӕрӕг кӕнӕм. Мӕн ацы ран лӕууы йӕ цыртдзӕвӕн уымӕн ӕмӕ мӕнӕ ацы фӕндагыл фӕцӕйцыдис Тифлисмӕ, фыстытӕ дӕр ӕм ис, ам цытӕ федта, уыдон иууылдӕр. Пушкинӕн стыр ахадындзинад ис канд нӕ республикӕимӕ Уӕрӕсейы нӕ, фӕлӕ бирӕ фӕсарӕйнаг бӕстӕты дӕр, уымӕн ӕмӕ ахӕм адӕмыхатт нӕй, ӕвӕццӕгӕн, мӕ Пушкины уацмыстӕ чи нӕ ратӕлмац кодта.